Denis Audić je Stranger na telefonu. Alo. Alo, merhaba. Merhaba. Merhaba, Deniz, Slovenya. Tamam. Tamam. Alo, Alo. Kara Sevda je Slovena Bura Koščivit. Nihan, Kemal. Sir, I'm not... I can only speak in English. Not Slovenian language or Ukrainian language or Russian language. Only Turkish or English. Turkish, Kara Sevda Bura Koščivit. Burak Özçivit Ya. Çigili dikindik küla, lala hindi dikindik küla, hak mı rüş mü küla, unta havassa. Še več zabave. Na radio1.si.